Pois como decía, estamos na casa da Cruz, na Ermida, en Covelo. Estamos con Maximino, que nos vai enseñar brevemente. Tampouco se trata de mostrarvos todo, senón que pasedes por aquí. Pero vamos resumir un pouquiño o que vimos hoxe e que nos chamou a atención. Bueno, o desta sala, xa antes estábamos con Maximino, é de locura. Aquí creo que se fala do pan, da historia do pan e sobre todo de todos os tipos de pan. Hasta incluso algúns que agora están de moda, que eu escoito a xente da cociña falar da espelta, e nos comentaba Maximino que a espelta ten tantos anos como o ser humano. Sí, porque son desde los albores del Neolítico, se sabe que el hombre ya cultiva, es el primer trigo posiblemente cultivado por el hombre. Espelta, escanda, trigo erco, pero el nombre científico es Triticum dicoccum o Triticum monococcum. Ah, bueno, perdón, perdón. Ya lo tenemos ahí. Y aquí tenemos la espiga y aquí tenemos pues lo que es la semilla, ¿eh? Es decir, E sobre todo temos todo tipo de ferramentas e útiles pa elaboración do pan. Eu creo que nos comentaba Maximino que ata se cortou. Nos comentaba Maximino, perdón, que ata ese home que apareceu conxelado, que non sei cantos miles de anos tiña. 5.300 años llevaba congelado los Alpes italianos, o Ötzi, el hombre del hielo. Bueno, pois resulta que o paisano, cando lle fixeron autopsia, por dicirlo de alguma maneira, pois xa comía un tipo de pan. Pois sí, hecho precisamente con espelta, es decir, con Triticum dicoccum. Ya, ya. Vamos entón a pasar rapidiño por outro lado. Bueno, me chamou a atención esta maquinaria, pero cando veñades a casa museo xa vos explicará, porque eu quedei asombrado. E vamos subir arriba porque aí hai moito que ver e que curiosear. Bueno, aquí temos de casi de todo, elementos de cerámica. Bueno, me quedei sorprendido ata incluso con algún libro dos que hai aquí que eu vi nos museos, sempre cun cristal por diante, pero aquí no, aquí incluso podemos tocar un misal que ten historia. Xa coñeceredes a historia, eh? Eu non vos la vou contar, pero hai un misal aquí que debe de ter casi máis anos que o que teño eu Maximino xunto. Sí, casi un siglo tiene, sí. Bueno, e aquí, esto, que moi poucas veces Maximino. Sí, el álbum, un álbum familiar, pero que en realidad conserva las fotografías todavía, es un álbum de lujo y la verdad que está muy bien conservado, con una encuadernación también de categoría, de lujo, y muy bien, es una pieza también... Y pa tocar. Exactamente. Se puede ojear, casi todo. Bueno, nos contou que parece ser que se dice que esta casa foi asaltada por Pepa Loba. Pues sí, de cuando en cuando, según la tradición, Pepa Loba venía con sus bandoleros y había que darle unas petatas de pan, diñeiro y un xamón. Y precisamente cuando se hicieron las reformas de la casa, aparecieron estos dos revólveres que son de la época, lo que quiere decir que probablemente tenga consistencia la leyenda. Bueno, bueno. Continuamos aquí vendo máis cousas. Aquí tenemos la biblioteca, con algunos libros así, el piano, de más de un siglo también, algunos libros incluso del siglo XVII, XVIII, una biblioteca, tenemos más de 1000 libros en un almacén, pero solo es una parte. Enséñanos esa habitación que hai aí. Y la habitación, efectivamente. E un pouco a historia de ela, que eu me quedei asombrado. Unha habitación que é traída tal cual, non? Pois sí, parada en el tiempo también, como. Como serían las habitaciones abaciales. Esta tiene la cruz y la flor de lis debajo, con esta cama de categoría, y con mi abuelo, y esta espléndida vista aquí también sobre el Valdetielas, lugar privilegiado también de la habitación. Pois moi ben, bueno, é unha aula que temos aí, é unha colección de obxectos relixiosos, pero eu non vou contar máis, que veñan, eh? Pois sí, yo pienso que esto es para precisamente provocar que tienen que visitarnos porque es un museo muy distinto de todo lo que han visto hasta el momento. Eu vou volver, eh? Más de 6.000 piezas, fruto de 45 años de recopilación y sobre todo eso, no hay vitrinas, interactivo, se puede tocar, se puede palpar, el Museo de los Sentidos. Pois moitas gracias.